posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula former president wa dziko lino la Malawi Dr. Joyce Banda lero lino kumangochi kumene amachitisa msonkhano pa Chilipa Primary Ground. Kumeneku wayankhulako zinthu zambiri zina zimene zikuchitika mdziko muno komanso zinthu zina zimene iyeyu akumema wanthu kuti azamuvotere. Takhala ndipompo ndipo tatsatirani china chilichonse pakuonera mpakana kumapeto.
kuchitisa bingu koma akhalepo wina kuti amene ali achilimire ngatife sitikulandira kuponi tisiteka mabagi awiri angokole ndikuzabweza ngokolo program imene inazayiyambira kuchilipa kulamusha achina ngolo olemegezeka maita apa ndikupika nangaya kuti akuti aja ule kuchilipa ndimwangu akamati kuchilipa uneni kuika gapo ndili ndichikhulupirira kuti mwana wanga saida simunamisa ngakomboleka chilambo chonsope cha Malawi kuchilola kutochera kusanje paka kujenga kuchitipa ngakomboleka simafunika ukhale ndi anyamata ndi asikana othamanga ngati Idris ngati Zainab asiti amayi kwathu kuli njala sikwandikwadeka kaya tushado yako yokuchichirika tushado yako yokuyinyira avetire kala yakulya iwayo lyeumati shado wanga wayakula chocho iwe ndeumakafuna kukapereka olemegezeka maita apa ndimafuna ndili yambe ndikunena kuti kuli kalembera kuyambira mmawa zimene zikuchitika madera ena ndiye ine ndikamayankhula kuti amayi panda akulalata kangulalata koma madera ambiri kuno anthu sakuwalola kulembesa akafika kolembesa kuja mashini akuti sakugwira chino samana ena ndi akuti kumene kusikuyankhula kwabwino mukwakwesa ulesi anthu ndiye ndikufuna ndikuuze nyambale yanga ngakhale usakulemba ni lero mawaso kubwerera mpaka masiku 14 chifukwa muli ndi mphamvu mmene wayimbira mphanga uja kuti voti imakhala ndi anthu akumuzi voti imakhala ndi anthu osauka ndiye iwe ukasiya osalembesa wazimana weka wazibera weka ukuzibera mphamvu zimene mulungu wakupasana kodi zimene anena baba Idris ine kuyambira ku State House mpaka na kuchoka mpaka na kukhala mpaka 2024 palibe siku limene ndimasiya kugwira ntchito yogawa chakudya yomanga nyumba koma nthawi ino yakampeni mafumu anga makolo anga mwaona anthu amabwera ndi kunama kaya benkulambusha naije osopechira mwasagwire ali MP wamaka kwaonera mmawairesi alikulambuka asuka kwine peya kudandaji alikuwa wena kwine kali kutanda na kandu anawaba bakubetu wakumushikuno abaga nambi kumushikuno na kokola ichichi kaiwona nthawi ino tikamabwera ife ofuna voti kuchokera kwa ikuyo abalanga mutifusa kuti iwayo mmene unali ngoma unapanga chani mmene unatuka ngoma unapanga chani unaita una makota akulu akalaja ofusa na kuti mwapanga chani simu kuti muzati mangira nyumba 2026 kwa matatuza niza kumbuyo kumanga ziti ajinonda ajina tukishikwa unakulovela bandu wako musikupita chalangu siya yeme mwalanga mangani olembesa musalepere mupite mukakumana ndizokoma kumene kuja chifukwa zimene zikuchitika mwina mukapita mpeza ameki ndi registration mukafika paja chimashini sikugwira ntchito ndiye mupita kwa ameki kuti achonga chikukamula masengo ndeja anemba apa ali ayikoma uzalembesika iwu yezi pita ndikuyiwa muzabwerabe masiku 14 aja madera ina mpaka nafika siku la 7 anthu asanambe kulembesa siku lakuti akuseka anthu atazaza mmene mulili apapanja mmene inakona folokolo kocho kuukala ndi kwaulaga kwalenga bantu inalembesa kulakusemi kunamabalanga komanso pano sitina chita introduce iyi ndiye bandi yanga iyi imene ndimayenda nayo alilungoni fakwatuko zachitika kale siku ndi siku kuimba telefoni kumeki ifeyo kuimba telefoni kwa NRB chonde mashini munatumiza yakufaifa ine kutandaganisha kuti anawu ngaba ungasha wakala kutenda mera iyi yainu muchita rekodi zose kaya
ayo ndikututumisha basi mene niyakanganika kutisalira kuti tutendepo kanthu namo ngatumbira osanyanyala maunduka olemekezeka manje apa ine ndimabwera kusanena kuti nango niyisokonechete koma ndiyezavuta usiku ndiyezavuta ungoona kuseka baba ungoona kuseka baba ungoona kuvinavina baba laniso muntima mosidisiatihiya anatinga ichile papineni kuganiza kuti siko lino inabwerapo nthawi kaya mwakolola kasimuna kolole maipanda akamaenda lole yachimanga ili kumbuyo kati wajawachikina chamasokai akwamba kupita chigawa imanga ninajanga kakuti inde ndizingogawa chimanga ndipo ndisagawa chimanga mpaka maungu azagwe palibe mtundu ungakhale olemekezeka ukukhala ndi chala fumu yopanda sima fumu yopanda nyumba imapepera kwambiri ikuwa ine mkamwini wanuyo akandimenya khofi ndithamangira kwa chilipa chifukwa ndi mfumu yanga yandikafika kumene kuja ni nyumba pangali ugali palangwapo pangali mfumu ija imasowa choti apange nawe iwe ndikudinda watu ife sokoleli kulemekeza mafumu olemekezeka manjaba inuyo mukhoza kutikira umo kuti pamene ndimalowa mboma ambiri nungakhala zimene zanga mmakayikira kuti nakwaa umanja kuti achipombole chifukwa siku limene lija mafuta kunalibe zakudya kunalibe forex kunalibe china chichonse kunalibe ine lero ngesine president mawa ndine ndani Vice President wao nani? Ya kuti sana labule. Anayamba chipani chicha zitavuta kuti UDF. Ine nayamba chipani cha PP zitavuta kuti DPP. O ine ndiye sina labule. Apacha achikunganya ni walamu ile. Wema seto ni kina labula. Mafuta kulibe kwa machachi kulu chimandi makumbukira shuka atafika kwa 1000 anthu akumayala malaini kuno ndiuko ine nama ndikulowa mboma ngati tisena sise chini chonse ndemo tisisa shuka shuka ni chinthu chopya pakhomo lali kutosa kukagusi chifukwa ukakhala ndi kapaketi kaja mwana kamadwala sukuli mozi ukunyekerera
ndiyambe kunena kuti ine mtengo unali wakuti ndiye tinasisa pakuti zimene tinasisa zonse tinasisa mbiri amene mukuziwa ndi Amalawi. Koma ulemekezeka manja abambo Fetereza ikangotenga chibuku ngatichi amene wali makuponi imani kuno ndi ukoma kuti panyandede kwacha Fetereza zinaona zimati isamayi wali ngati kuyamwa amayijaba wina opereka wa ulele mafumu ena ni mapasa ulele kukuja kuponi Fetereza panyandede kwacha koma ngakhala umane kuponiyo anasa nafike 50,000 koma lero munthu akuti akakhala kuyiganiza 100 koyamilosa maona ndiyendamva akuti m'mizimu amachera makuponi edi olemekezeka manja abambo olemekezeka manja abambo chakula m'Malawi panopo ndi chitonso sokono kupezako ndiye maganiza kuti muchitonsa azimayi yaifa azimayi tizingokuyang'anani muzatifuna mbokosi muchatika makavota chifukwa ife tikukutika nawana pakoma kusiwa chochita ndiwakunganya wako abambo pakuisa anamwe pakali chintesile niwangapita kutambalika kwamba kutambalikanga chakutosa kalikose kuti anani vakajile kupata kwa aplimwenyo kwanipata Itineni kaikwenda sisi kuyenda ine sindi kusambula munthu sindi kulalatira munthu chimene zikuchitisa zimenezi ine ndikuchiziwa koma ine ndisanene za wina ndisene nditemene ndingapangene siku ino kufika pasongano matukwana ena iye anthu aja malomoti amve uthenga wa iwe amapata tukwana zijakuita chisekaele kama ine ndikukuza ndikuti ndizotheka muno muziko ife kukhala pa mtendere iye choyambirira pambali ya maphunziro ine ndi munthu amene ndimaphunzisa asikana kwambiri imene ndikutipateka ndizakuti siku ndi siku mauthenga siku ndi siku amayi ine mwana ine amayi ine ana awiri ine amayi ine ana amasiye ine ye ndikukuwuzani lero akakufunsani kuti chinthu chimodzi chimene mwamva kusonkhana umene ndi chani munene kuti Joyce Banda anabwera kuzalengeza kuti akuti iye kungolowa mboma secondary school ndi yaulere nena kuti zimene zonse zinena kuti sikulu izakhala yaulere secondary vamasoka zingatheke bwanji zimenezo achimwene anga apresident Mulusi pamene amachita kampeni 1994 anati primary izakhala yaulere mukumbukira anthu anayankhulaso zimenezo amwanjawu zimenezo zingatheke bwanji sikulu ingakhala yaulere si yaulere pano primary secondary school Joyce Banda wanena chani wanena kuti akuti secondary kumalawi izakhala yaulere yakufusani kuti amene yayo ndalama azazitenga kuti mwauze kuti pano masauzande asikana aja amene na bamboidiresearch ndiponso nyemba ndinamuuzaso mwana wanga Zainab kuti usankhena kuchilipa anapite ku skulu tilipire ife panopa ndikulipira kale masauzande asikana maskulu panopo sindikutengaso ndalama zokuboma ana uneja kwamba kufana iye
pena kondikhala ngati ndikwaya lusana ine nangoti akanditonza ndinamukaphe nachita kupenda imanga panepe imanga ila iyiche mmwe kabandika kanimandika tuli nakapita kutama kunyumba kaniyipopakape ilipikanika nakulembera kuyenda kuti nakape tulandu kuchilipa kapena kumachinga kapena kwakulya nyono ndikwanya ata paka na lero sanalandire chani ndiye timusira mulungu koma munthu asanena kuti ina sindikudziwa chimene kunena paine ndikudziwa chimene kunena abale anga ena apa ndaenda nawo kunjako tikafika kunjakuja panopo nali ku Azerbaijan ufupi ndi ku Russia president wakumeneko ali ndi anthu 25 omulangiza ma advice mmodzi wake ndine anthu wababa kumandiuza kuti mukatuluka kumalawi kuja mmakhala chonchi ndati niune jakambona kulundu kwa pali ina imene ikundiwawa ine ndiya umoyo chipatala kadandaula kale zanga apa kuti vana chitukuyerekera mwitala ambulance pangali ndikufuna kuti sokolo muno akakufunsani munene kuti maipanda akuti msokolo muno mankhwala onse chipatala masevisi akuchipatala azakhala ulemu ndiye akufunsani kuti chipatala chamama munachoona amalipira ndiye mwauze kuti akuti zija mmapanga zijama ziziwa zimapanga zijama ziziwa basi pachikala akapita nimukajambulise ukafika kumene kuja akukanangokhala naye bije ife tikanajambula ambine ende kuti mwana chenyu utuka kuja kusoza tuenda kuja kupeleka simunalipire matenda onda amenewa koma amene mwatipezera mutilibe mankhwala palibe palipose ndiye tingokulemberani chikalata mukafunefune mukakule inalipira akakufunsani munene kuti wanena zinthu ziwiri zimene tasitayika mutu sukulu ya sekondari zakhala ulere mankhwala achipatala zakhala ulere zinchito ine ndimamira achinyamata awetewete matisheti pipi nambo kulembera takulombera napichimba pechi chipama cheto olemekezeka mainyapa ine mene ndingayambisa kabasa ndinayambira kulunzu ndinayituma nduna yanga ya trade nditanikagawene njinga ndipo njingazonagawa zaulete anthu aja tinapasa maphunziro ndikwakuti aziyendesa kuno njinga zicha wadikale mmizi munali njinga za moto iye ine nayambisa imene japano kwakuti akawerekana bwana 2 miliyoni anthu akabasa ndipo samanena kuti ife tikuyang'ana maso kwa mayi athu amene anatiyambira bungwe ili kalatu ajenda katochera pano mpaka kuja kuyika kumalire kumangochi wapasi ukakwera pasi pano timakwera njinga ya moto sichocho anayambisa ndani iye ine ndikunena kuti amene muli akabaza muchoke pakabaza mukafike pa matakisi amene muli pa matakisi muchoke pamene mukafike pa maminibus amene muli pa maminibus muchoke pamene muzayendese basi yeneni iye ndikunena apa nazikonza kale kulowa lero ngoma mawa muzandifunsa kuti mabasi lalangalikwa mwe ndikongona alepere kuita nako mukundipa kale ndinalonjezapo sachita kodi ng'ombe sinagawe mizimu imaza mbizi sinagawe ndiye mwasonye yena amene anapanga zimenezi olemekezeka manje apa koma mafakitole achibangwaja achinyamata kukhale mafakitole mtauni kuja kusizalowa zichito kukhale mafakitole kumuzi kuno kusizalowa zichito koma ntchito siyolemedwa ndi wina yokhayayi koma ngakhale yozilemba wekha imakhalanso ntchito umakhala kuosi pawekha ineyo olemekezeka manjaba inanso ikundipweteka anthu achinyamatawo ndi amene simanakwanisa kupita ku college amene akwanisa kupita ku school akulephera kulipira mafizi kutero kwazimabala zichoti mwana wakati kwambano amene akupanga program imeneyo
ine ndikumalipira mafizi kuti akachoka kumene kuchanya matatu azakhale pa ntchito zabwino. Iye programu ya ku university ndikufuna loan scheme yodalirika, ndikufuna ena makamaka ku mizi kuno osauka nawonso ziyayenereza bwino, nawonso azaphunzira maphunziro abwino, walipirira maphunziro a college. Pano ndikuyankhula pano talipirira 1000 ineyo akangona kulundu kwa Sabola kuti ndimakula yense ndi. Yendi amene ndimatumiza kunja sabola kuti. Panopo kilo tikukula 7,000. 7,000 munthu kuti amene wina imene akukula ndi 7,000. Ndikuchita dala zimenezo. Kuti munthu walima ujanayi ndi munthu. Munthu walima uja wakhesa tukuta. Tizayang'anisisa kuti anthu ulimi zimenezo ndimachita dala kuti kapena ena angaonere chisanzo kuti nawonso anthu akamalima m'miziwa azilandira mitengo yabwino. Social programs ndiye kuti imene yopereka ng'ombe mizimu, imene yomanga nyumba za anthu ovutika mizimu, imene yopanga cash transfer mizimu, yomanga zinyumba mizimu, imene ndiye imakhala program yanga yapa mtima ndikangolowa president, imene ndiye yakalekale kaya ndili ku State House kasi ndili ku State House mungoyika pa listi pokuti anakwatironjeza zimenezi. Koma ina imene kuti kwataka ine yauti mumve pano ndiyo yang'anira anthu okalamba. Tangoganiza kuti ndikamafuna kumadi atoka somba m'mizimu amayi athu aja tikuwachula kuti ndifiti ndikumangwa amenya kumangwa waza makofi zimenezo zisatha chifukwa boma izakhala ikuyang'anira nkhalambazo. Olemekezeka mayi ababa izi ndikunena panthu palibe chimodzi chimene ndachulapo chimene sindikuchita, palibe chimodzi chimene ndikunenapo chimene sindachitepo. Koma ndimafuna ndiwonjezere kuti pazafunika kuti papezeke njira asilikali athu aku ame asungidwe bwino alipidwe bwino, asilikali athu aku polisi asungidwe bwino alipidwe bwino, ndiye kuti akuonenso nyumba zabwino. Ndiye mukandifunsa kuti unamanga kuti nyumbazo ndikakuonesa ndikukalonga kukubwalipa Ukalizoni, inamanga nyumbazo za asilikali ndakasekulira sunika. Ineyo amayi abangu aziphunzisi kuti aphunzise alipidwe bwino. Manase akuchipatala kuti atipire bwino ife alipidwe bwino. Koma mafumu kuti atilale bwino ife atisamale adye bwino alipidwe bwino nawonso ndi anthu. Olemekezeka amayi abangu ndikusendera sabalo kumapita chuma cha siku ndiye mukati simutenga ina iliyonse mutenge imene chuma cha siku ndiye mutu wake wakukhala kwa anthu akukondwa sakukondwa ndimene chikuyendera chuma mzikomu. Ndiye ngati pali equation yosakuta faina sinimafuna kumatenga za mabuku ndimatenga zimene zili zochitika zimene anthu angatsitipe ndipo zimene zingayende. Kuyendesa ziko chuma chache umayendesa ngati business. Zolowa ndi zotani? Ziko lija zolowa ndalama zizikhala zambiri. Zolowa zikakhala mbiri kwati ine ndiye ndazilowa isatu bweche. Yesu atuluka zizichepa. Nambo kwamaka kulia mpela masuku. Zolowa sizimulowa. Koma zotuluka siku ndi siku. Ziko silinga kweli. Ziko lino
inu abale anga muzandithandiza kuti tiliyendese ngati business. Zolowa zichuluke, kaya ndizokulisa malonda athu, kaya ndizopempha kwa anthu, koma na kulowesa ndalama muziko nambala 1 ndi madziwa ndine. Kumaso anthu akuba ndi madziwa ndine. Akulembera kuti chitumpache mwecho. Ukangoti choti kwa kuti ndine mundipake koma iwe ndikumanga basi. Kukaubadela anthu anga amene ndimakonda ine. Kulowesa chuma, chiteteza, koma kuchita control zotuluka zisatuluke zambiri. Ngapo apa kupineno apo Malawi awo kuyanga bakutupa atapa nanchi. Walemekezeka maini hapa. Proven leadership. Mnalemba majizunguli proven leadership. Mukamacho baba na muziko ziwa kuti. Zimena manena Joyce Banda napaka. Palibe chimene wachiuza chimene sana yesi. Inula musabange sozo kuti. Iza zanuta wetu kalinja umwanjao. Okuti simunazione chitozo. Muzaliranso, nizabweranso in after 5 years. Bana. Mugulira. Kuyankhula kwa former president wa dziko lino la Malawi Dr. Joyce Banda amene adali ku Mangochi pa Chilipa Primary Ground kumene amachitisa msonkhano ndipo amamema wanthu kuti kalembera wa masankho kapena kuti wameki akayambika iwo asazangereze koma kukalembesa pakuti ndi njira yokhayo imene ingawapangise kuti asasankhe amene akufuna ndipo zimenezi zachitika chakumadzulo komwe kuno mu mzinda umenewu wa Mangochi.